oled neid 20 aastat oodanud ja nüüd nad tulevad kõik ja korraga. Retro FM ja Õhtuleht esitlevad. Esimesel ja teisel juulil Otepääl Retrobest, Thomas Anders ja Modern Talking, ABBA Music Live, Haddaway, Boney M, FR David ja DJ Bobo. Lisaks Eesti legendid Code One'ist Kaatrini. Ainult detsembris piletid parima hinnaga. Kogu info retrobest.ee.